Абираҟ. Абираҟ аҳәынҭқарра иасимволуп, ажәлар ирсимволуп. Абираҟ ажәытәгьы аԥсуаа уеиԥшым абираҟқәа ныҟәыргон. Ҳара ари инаҳадаҳкылоз уаанӡагьы аидгылара иалахәыз зегьы, дасу иҳалшоз ала, аусура иҳәоит еиԥш, аматериалқәа еизаҳгон. Раԥхьа аидгылара абираҟ ҟаҳҵеит, иара убри ахәҭак абираҟ иахьа иахәҭакуп. Изхысҳәаауа, Аԥсны ахақәиҭра аноу, раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа иҟаҳҵаз агимн, абираҟ, раԥхьаӡатәи ҳпарламент иаднакылеит, атәым милаҭ иҳалазгьы, изҭахымызгьы ыҟан, иадгылазгьы ԥыҭҩык ыҟан. Ажәакала, уи аҽны хҭыс дуӡӡаны иҟалеит ҳауаажәлар рзы. Иахьа хәыҷгьы дугьы ҳбираҟ ала иҽырбоит, ахәыҷқәа иркуп, адуцәа иркуп, аныҳәоуп иахьа иашаҵәҟьаны, аныҳәа алахә ажәлар ирымазааит, иахьа хәыҷык агәжәажәарақәак ҳамоуп, аха уигьы аизҳара иатәуп, уигьы ԥхьаҟа ашьаҵара иатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳбираҟ ҳаҵагыланаҵы гха ҳшмыхьуа агәра ганы соуп. Ҽаанбжьыла шәиааи изаҳауа зегьы, ҳажәлар ҽаанбжьыла анцәа наишьҭааит, гәыхәтәы иахьӡааит.